ပြည်နယ်ကိုဗစ်ရောဂါကာကွယ်ထိန်းချုပ်ရေးနဲ့အရေးပေါ်တုံ့ပြန်ရေးကော်မတီကသတ်မှတ်လိုက်တာပါရှင်ဒီကနေ့နေ့လည်ခင်းထိရရှိထားသမျှပြည်တွင်းနဲ့နိုင်ငံတကာနောက်ဆုံးရသတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးကြပါမယ်။မွန်ပြည်နယ်မှာကိုဗစ်လူနာနဲ့ထိတွေ့မိသူတွေကိုကွာရန်တင်းစင်တာတွေကိုမပို့တော့ဘူးလို့သိရပြီးနေအိမ်မှာပဲဆက်လျက်တာအသွားလာကန့်သတ်ထားရှိဖို့ ပြည်နယ်ကိုဗစ်ရောဂါကာကွယ်ထိန်းချုပ်ရေးနဲ့အရေးပေါ်တုံ့ပြန်ရေးကော်မတီကသတ်မှတ်လိုက်တာပါ။အခုလိုသတ်မှတ်လိုက်ခြင်းဟာပိုးကူးဆက်ခံရသူဦးရေမြပြလာသလိုလူနာနဲ့အနီးကထိတွေ့မှုရှိသူတွေလည်းမြပြလာလို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တာပါ။နေအိမ်မှာပဲဆက်လျက်တာထားရှိခြင်းကိုမော်လမြိုင်မြို့မှာစတင်နေပြီလို့သိရပြီးလက်ရှိမှာနေအလုံး 50%ကိုမိုးပြင်းကမြို့နယ်10မြို့နယ်စလုံးမှာလှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်ပြီးပိုးတွေ့လူနာများတဲ့မော်လမြိုင်ကနေအရင်စတင်တာလို့လည်းပြောပါတယ်။အသွားလာကန့်သတ်ထားတဲ့အိမ်အဖြစ်သတ်မှတ်ထားရှိပြီးပါကထုတ်ပြန်ထားတဲ့စီကံချက်တွေကိုအသေးစိတ်လိုက်နာဖို့လိုအပ်ပြီးအပြင်ထွက်ရင်အရေးယူခြင်းခံရမယ်ဆိုပြီးလည်းတောက်တာဝင်းမုံကဆိုပါတယ်။အရေးယူမှာကတော့တပါဝပေးအန်ရဲ့စီမံခန့်ခွဲရေးဆိုင်ရာဥပဒေကူး
ရှိတဲ့ဒေသကြီးတွေမှာလည်းဒီကနေ့ကျောင်းဆိတ်ကုသမှုခန့်ယူနေရပြီးကွာရန်တင်းစခန်းတွေမှာတော့လူဦးရေ2000နီးပါးအသွားလာကန့်သတ်ထားရှိထားကြောင်းပြည်내ကျန်းမာရေးဌာနထံကသိရပါတယ်။ AOD တိုင်းရဲ့စီပင်ဝင်ကြီးလဲလက်ပွတ်တာမှာကိုဗစ်ကူးခံထားရတယ်ဆိုတဲ့သတင်းနဲ့ဆက်ချင်ပါတယ်။AOD တိုင်းအစိုးရအဖွဲ့ဝင်စီပင်ဝင်ကြီးဦးကျော်မြင့်ဟာရွေးကောက်ပွဲငွေစည်ရင်းရှင်းတဲ့နေကိုဆောင်ရွက်နေချိန်ကိုဗစ်ကူးစက်ခံလိုက်ရကြောင်းပသိမ်စိယုံအုပ်ကြီးဒေါက်တာတမ်မစ်ထွတ်ကသူ့ရဲ့ Facebook ကနေတဆင့်အသိပေးထားပါတယ်။ဝင်ကြီးဟာလက်ပွတ်တာမြို့မှာကူးစက်ခံလိုက်ရတာပါ။တိုင်းနယ်ပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့ဝင်တွေပိုးကူးခံရတာတွေရှိလာချိန်မှာဒါဟာAOD ဒီမတိုင်ခင်မှာတော့ကရင်ပြည်နယ်လာဝကဝင်ကြီးလဲပိုးကူးခံရတာရှိပြီးရန်ကုန်ကမြို့တော်ဝင်လဲပိုးကူးခံရလို့ဆေးရုံမှာကုသမှုခံယူနေရပါတယ်။အေယာဝတီတိုင်းစီပင်ဝင်ကြီးပိုးကူးခံရတဲ့လက်ပွတ်တားရဲ့ဆေးရုံမှာဆိုဆေးကုသမှုခံယူနေရသူပေါင်းကိုဗစ်လူနာဟာ80လေးဦးလောက်ထိရှိတယ်လို့ဒေါက်တာတမ်မစ်ထွတ်ရဲ့ရေးသားချက်အရသိရပါတယ်။အေယာဝတီတိုင်းလုံးအနေနဲ့ကတော့မနေ့ကနေ့လယ်ပိုင်းအထ
Nanga Gatin in a Suchamare, SpaceX, Santa say a Saint Lumet, don't be a ha, a Sema, Mila, Pauque, Mu, Pipoca, Bare, SpaceX, T twin, T Sauni say, Pite, Lumet, Akata, Tayu, Posaway, don't be a ha, maybe more Pianle, Santa de Santa Mu, a Dreamer, Pauque, Piazi, Tuavare, SpaceX, Starship, don't be a ye ha, Mars to Susan Lila, ye project, ye, say by the Kulule, Sona Mare, T don't be a ha, same ye, moment, T Sau say, prototype, same away, she need our. Tizema Goya Garo Starship Go, Tasas Mashia, SpaceX, Kant Kugani, Lutemi, Minipa, Chama, Pianle, Santa Sigaraba, Santa Pianta Mugaro, Chomwigere, Sobimet, Pian Saint Jama, such out that the loans allow me, Mare, Tombiaha, Mila, Pauque Borago, Triabari. D. Domiaha, Lady Miao Miatin Sound, I met Akata Shin, Tassine, Draper Lutinpo, she will be to South Taraba, Ari Akata Yeha, Lunet Gonsi, Tanjay, Tia Lauti, Tin Soundi, Mars, Chu, Tamamaho, Lavago, Piantan, Tuanai Maba. Starship Santa say a Saint prototype Namunaha Pauque Piasi Tuabe Me, Piantamu, Chella de Goro, Chenna Ayami Jang, Spe A, a Musa Cho, Ilomaka, Sorari, Akutom Yango, Spe Aga, T Twin Tare, Radar Ingenigo, Patamazo, a Jay, a Tom Pubi, and Yimpe Litang, Tatang, a T Yashiang Lu, Santa, Piantan Piasi Gavare, Pianle Santa Chema, Pauque Tuare, a Chang Yaha, Lausagama, Pia Yore, a Chini, Tukujang, Sobile, Ilomaka, Tuya Twitama, Machape, Shita Gavare. Aku Santa Mugane, Komuni and Nene, Lujanet, Chalati, Alongo, Yashi Gere Lule, Maka Tipu Dawari. Mazigo Ganoma, Wilanga Music, the day Shah Tui Tajan, Tutti, the region, Chini, the Dingo Nason in a Tin Sapimawa. As you know, Madame Matia, the day, Wilanga Music, a Chogo, Mazigo Ganoma, Shah Tui Tajan, Tutti, the Riga, Shang Chini Bare. Mazigo another canoe pinlebima, cucanide, willanga, a choha, she is where saying putare, music de alone, canyimu, mishibulu, and a wasiwa pira pina shiniga, shunginiava, tegeluta, a willanga riha, music de sura teacher toyin, a yu sa chimare, no tight at the wa, musa, trishimu, a te and nine, a timma pulaya umava.
Mexico and Apaga, Lutu Yapa Nepaya, Ambernito Junzu Aloma, Wilanga Tim Yosei Tongulak, Chasani Meso Vitu Tedriga, Kaman Tavare, San Diego Chesa, Yeni Nutai Tatawa, Janjin Pina Shin, J. Baluga, Tuya Lopo Kambatine, Pinabi Mari, Wilanga Utego, Toya Chishu Gabi, Shinzu and Music Dine, Quachare, Sura Kanka Mama Shusa Tari Lupiovari, Adu the Pin, E. Wilanga Gide, Toa Puezi Ponga, Tujavi, Hiama Panyu Yashi Tari, Atanai Nigale, Acha Wilanga in it, Matubu Sobi Palua. So, what is it? Do you want to do it? Do you want to do it? A she ngamita lauti shita de wilangare ha she and mita koya lauti no shovi kukale shiraja Turuya twimpian lakanarego titi chacha sansepoga kakevare Ti wilangare ha pitwe wilanga music osu wendelo shongchiavi Tikelo music the de surago a tipu nagaye A music when wilanga nasalimu lauti dobalame sovile tiabatire Nilagemaya shitatamia pirin and nangadagatarinigo tensapikeraba tissue apimugo jesu to wet in shivare shame